الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Alhamdulillah, teppajaki patarakkai tanra sukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Atau pada engkasiki maddeppungeng akkatta marengkalinga lao ri tujunna agamata, padecengiwi ateka'ta, ipakessingiwi bateta massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba iyapatu nawedding makessing appassewwatta makkotopa naritu pakkasiwiatta narekko engkaki simata magguru. Terutama malawi iyaro paddissengeng agamae pole ri akorang malebbi'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu ri haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. De' nawedding diledda iyewe pahangnge. De' gaga wedding sellewi iyewe pahangnge. Makkeda iyaro agamae dialawi pole ri akorangnge makkotopa naritu ri haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tongengngi engka panrita. Nekiya iyaro nasengnge Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum." Pada akkacueko lao ri aga pura napaturungnge Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Naiya napaturungnge Puang Allah Ta'ala tennia tau, tennia panrita, nekiya akorang. Nasaba makkokkoe, ya, samanna sedding iyaro adanna panritae melo nasellewi akorangnge sibawa haddese. De'to to makkeda to mabusukki lao ri panritata, tennia. Nekiya aja lalo naengkaki malawi iyaro panritata, ya, ripappadawi narekko mabbicara, dipappada narekko pada akorangnge sibawa na haddese. Ya. Na iyaro rupa tauwe, yusibu wa yukhti'u, engka nengka nasicocokiwi akorangnge na haddese'e, wa yukhti'u, engka nengka sisalawi sibawa akorangnge na haddese'e. Penting iyewe. Nasaba magai, ya, seolah-olah iyewe pahangnge meloni diledda. Sudah mau dihilangkan. Seolah-olah dengan adanya para ulama itu merujuk kepada Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sudah tidak butuh. De'na dia perluan. Ya. Lalu kemudian orang-orang yang mencoba kembali kepada kemurnian agama ini, simata dipuanni makkeda, mulle ga lisu di akorangnge sibawa haddese'e narekko degaga panrita. Ya. Makkedaki disukkurukiwi panritae, nekiya tette'i dijujung iyaro adanna Puang Allah Ta'ala, akkacueko lao ri aga pura naputurungnge Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nasaba iyatu riasengnge tangnga, yakko tangngana panritae, tangngana rupa tauwe, biasa tu sisala-sala. Na iyanaro makkokkoe masyahoro. Nekiya narekko sisala-salani tangngana panritae, Aga naseng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Fa in tanaza'tum fi syai'in," narekko engka ko sisala ri tujunna seddie masalah, seddie perkara, "farudduhu ilallahi war rasul." Telo ko dipalisu, narekko sisalaki. Hah? Temonro ripalisu yewe agama narekko sisalawi rupa tauwe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, palisui lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa ritu lao ri surona. Ya, iya manessa. Ya. Jadi samanna dena berlaku yewe ayat e makkukkue. Sebagian orang-orang yang kemudian selalu menghalang-halangi simata nawerengngi pallawangeng dari umat Islam terhadap akorang makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu narekko esso Juma'i de napaja diakkatobbang, diala mukaddimah makkeda, na iya sitongeng-tongenna warekkada iyanaritu warekkadana Puang Allah Ta'ala. Makkotopa naritu na iya kessi-kessinna apatiroang, iyanaritu apatiroang iya natiwie Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Degaga nengka dirampe makkeda apatiroanna yewe panrita ye, apatiroanna i puang, puang yewe, ya, dan sebagainya. Ya. Makkeda engkaki magguru ri seddie panrita yarega atau ulama atau guru, ya, makkeda dijamin aleta salama, degaga. Ya, tidak ada ketentuan itu. Iyami naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, akkatenni masse'ki lao ri akorangnge makkotopa naritu ri haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, majeppu mabelano tu pole ri apusangeng. Berpegang teguhlah terhadap Al-Quran dan hadis, maka kalian tidak akan tersesat. Iyamitu natau pusa rupa tauwe narekko degaga akkatenningenna. Yarega naengka akkatenningenna, nekiro akkatenningenna akkatenningeng marapo. Ya, na iya akkatenningeng malessi ri tujunna agamata duami. Iyanaritu akorang, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyaro riolo sahaba'na Nabitta de to gaga panrita pallawangiwi sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Magello ateka'na, makessi pakkasiwianna, degaga pallawangiwi, tidak ada yang memperantarai mereka yang disebut dengan ulama antara mereka dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siko nangkelinga haddese, siko, ya, nakkamalakeng. Dan itu prinsip makkeda narekko ateka'mo akidah, makkotopa naritu ampe kedo, akhlak, adab, ya, makkotopa naritu pakkasiwiang, malomo yewe. Ya. Dena perlu liakkuliang. Apalagi S1, S2, S3, sampai profesor, doktor. Ya, melo mina magguru massempajang. Ya, tidak perlu, dena perlu ya. Tapi yang biasanya memang ini membutuhkan aga senna paddissengeng marilaleng, iyanaritu kalau berbicara tentang masalah hukum halal dan haram. Kan tetapi masalah akidah, masalah ibadah, masalah adab dan akhlak, siko dangkelinga, siko wedding dipigau. Agama ini mudah. Agama ini mudah. Lalu kemudian orang-orang yang mengatakan makkeda untuk belajar akidah butuh, ya, aga senna ilmu filsafat, mantik. Dena perlu. Tidak butuh. Justru itulah yang kemudian mega papusa rupa tauwe makkukkoe. Ya. Alhamdulillah, kesiki patterui bacata ri tujunna haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam pole ri kitta Sahih Bukhari. Makkedai panritata Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, qala haddatsana Ayyub ibnu Sulaiman. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي أويس عن سليمان بن بلال عن صالح بن كيسان قال ابن شهاب أخبرني أنس بن مالك. Jadi, sanadna iga senna Al-Imam Al-Bukhari lettu'i lao ri pangulutta Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Makkeda, anna Rasulullah, na iyaro surona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, iyatu narekko makkeda Rasul, suro bettuanna, suro. Narekko makkeda Nabi, berarti iya tiwi e biritta. Ya. Jaji, pada aga senna, biasa makkedaki Nabiullah, biasa to makkeda Rasulullah. Kana yusallil asra. Iyanaritu purawi massempajang assara. Fayatil awaliya, napoleiwi al-awali, yawe awali, desa-desa atau kampung-kampung yang macawe pole Madinah. Ya. Wasyamsu murtafi'atun. Iyaro allalengenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam lao ri kampongngewe, lettu'i ri kampongnge wasyamsu murtafi'ah, dalam keadaan matahari masih tinggi. Ya. Wa zadal Laitsu an Yunus wa bu'dul awali arba'atu amyalin aw salasatun. Ya, sekitar 4 mil atau 3 mil. Ya, kalau 1 mil itu kira-kira 1,6 kilo. Ya, kira-kira 5 atau sampai 6 kilometer jaraknya. Nallalengi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga najello iye haddese'e, makkeda itu dianjurkan melaksanakan salat di awal waktu. Nasaba iyaro Nabitta, bayangkan, mallalengi sejauh 5 sampai 6 kilometer, naekiya sampai di tujuan itu tetap matahari masih tinggi. Belum, de narapi mangaribi. Seddi to agguru makkeda iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ya, ini juga agak senang, ya, pelajaran bagi kita, terutama idi to maccaramae. Makkeda iyaro Nabitta sesai pole ri abbiasangenna, nacelle-cellengiwi, yarega najokka-jokkaiwi, siruntu-runtu to kampongnge. Gangkanna Nabitta nallalengeng, berjalan kaki. Ya, berjalan kaki. Iyatu narekko maddakwaki dilokka metto. Nekiya narekko to mattuntu mappaddissengeng, jadi yang berdakwah ini datang mendatangi memang. Mendatangi. Jaji koni ko monro siruntu. Ya. Jadi sebenarnya narekko meloki mattuntu paddissengeng, tegi monro panritata, koiro dilokkai. Nekiya iyaro paccaramai paddakwae, de wedding natajeng alena dilokkai. Mesti alena lokkaiwi berdakwah. Iyaro napigau e Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jaji engka nengka Nabitta napolaiwi tauwe, berarti maddakwai. Ya, engka nengka tauwe polaiwi, berarti to mattuntu paddissengeng. Alhamdulillah, engkaki siruntu koewe. Ya, engka pattuntu paddissengeng, engka tau maddakwah, berdakwah. Nasaba iyatu paddissengengnge memang, ya, aga senna dilokkai. Jaji iyatu narekko niatta lao pengajian, ya, atau mangkalinga ceramah, laoki mattuntu paddissengeng niatta. Jaji ini sesai pole ri abbesengenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Seddi to aggurukku yewe makkeda, ke diaseng onrong paddissengeng. Ya. Jaji naissengngi tauwe narekko meloi mattuntu paddissengeng, manessa makkeda koe monro ulokkai. Dan ilmu pada saat itu ada di Madinah. Ya. Ada di Madinah. Pada toni laona idi koiwe, jaji narekko meloki mangkalinga pengajian pada maddeppungekki koe masigi'e pada malam-malam tertentu. Jadi menjadikan tempat. Ya. Naisseng memenni tauwe makkeda narekko loki magguru, marengkalinga ri tujunna akorangnge makkutopa na haddese'e, loni koewe onrongnge. De nakkeda makkeda tegasi tu, tegasi monro, ya. Lalu kemudian dai ini memang mesti nala pusing, simata napikkiriki makkeda bagaimana keadaan umat nakakutanangi, apalagi berkaitan dengan kesyirikan. Ya. Lalu kemudian setelah itu dipikkiriki makkeda pikkoga carana yewe dakwah sampai ke sini. Ya, dakwah sampai ke sini, ke tempat ini. Alhamdulillah, iyanaro idi dipigoe makkukkuewe. Makkeda, ya, aja naditajeng tauwe poleiki. Tapi yang ada di sini sedang menuntut ilmu, padecengiwi calinge'na paddissengengnge, tacatai, tapalai, lalu kemudian setelah itu tapalettukengngi to di kampotta, keluargata. Nappa diera, lalu kemudian kita ajak. Makkeda engka koro ceramah, ya, magello lokki marengkalinga. Ajana to makkeda engka pengajian nasaba naseng amma si melo dipengaji. Itu nasaba idi ugi meto ladde di mengaji. Kada mani engka koro magello diangkalinga, maka kalingaki ceramah, ya, supaya tidak ada beban. Jana dia kada pengajian. Sehingga seperti itu ada, ya. Kita semua memiliki, apa namanya, peduli terhadap dakwah. Jadi, tapadecengi calinge'na, taukiwi, tapalai, nappa diappalettukeng. Baru kemudian kita diere, taceddi-ceddi lao ri masigi, ri onronna paddissengengnge. Nasaba narekko iyaro ditajeng, maka diuppanna lao ni masigi. Sementara kita ini tidak pernah mengajak, ai, masussa. Apalagi yakko makkedaki, alena tommiro de naruntu hidayah nasaba ustaz e tuli macceramu wenni-wenni sikoe. Padahal de gaga nengka merawi. Tidak ada yang pernah ajak. Tuli ditami, iyaro de maganti ga makkeda. Nita-itaki lo ke pengajian de mana gaga kesadaranna lo maccue-cue. Tidak pernah diajak. De metto nengka diero. Nakennaki matu pakkutana ero. Makkeda yanu tuli mulalomo, na de nengka muere-ere tacciceng, tacciceng. Ya. Dan agama ini memang diattampang. Agama ini memang diattampang. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ya. Tattampangngi ro agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ngobbireng. Dena makkeda ditaita bawang mi tauwe makkeda, "Yakko melo illo lomoki." Tattumpu meto tu matu indo ajena. Tidak begitu prinsip dakwah. Ya. Lalu kemudian jangan gantungkan dakwah itu sama manusia tertentu, apalagi sama ustaz. Tapi kita semua ini kewajiban kita adalah mengajak. Makkedasi Pangulutta Imam Al-Bukhari, haddatsana, qala haddatsana Amr ibn Zurarata, qala haddatsana Al-Qasim ibn Malik, anil Ju'aid, sami'tu As-Sa'ib, qala sami'tu As-Sa'ib ibn Yazid yaqul, kana as-sa'u, bahwa sa' ala ahdin nabiyyi, di masa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ukurannya, takarannya muddan, 1 mud, wa sulusan, ya, lebih, apa namanya, sepertiga. 1 mud sepertiga. Bimuddikumul yauma, dibandingkan dengan mud kalian pada saat ini. Itu ada kelebihan. Wa qad zida fihi, ya, sami Al-Qasim ibnu Malikin Al-Ju'i. Iyawe haddese'e napalettukaki tentang takaran di masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada istilah sa', ada istilah, ya, mud. Ya. Yang masyhur itu 1 sa' itu sama dengan 4 mud. Ya. Ya, 4 mud. 1 mud itu kira-kira, ya, setengah kilo lebih. Ya, setengah kilo lebih. Yang mau lihat ukuran mud ada di masjid. Ya. Ada di kantor kayaknya. Jadi masuk di kalau mau dilihat nemu 1 mud. Al-Muddun Nabawi. Ya, ada sanadnya. Katanya ada sanad. Allahu a'lam. Makkedasi pangulutta Al-Imam Al-Bukhari, qala haddatsana Abdullah ibn Maslamah an Malikin an Ishaq ibn Abdillah ibn Abi Talhata an Anas ibn Malikin anna Rasulullah, makkeda iyaro surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala, makkedai, "Allahumma barik lahum fi mikyalihim." Eh Puang, aga senna, berkahilah, ya, bagi mereka, fi mikyalihim, pada takaran mereka. Ya, tennia nabettuangi kowe naseng panritata. Bukan maksudnya takarannya, akan tetapi yang ditakarnya. Yang ditakarnya. "Wa barik lahum fi sa'ihim wa muddihim." Ya. Yakni ahlal Madinati. Agguru wedding diale ri lalenna iye haddese'e makkeda secara umum, ya, Madinah ini adalah tempat yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, terutama kemudian buah-buahan yang ada di sana atau bahan-bahan yang kemudian ditakar dengan takaran, dengan mikyal, sa' maupun dengan mud. Kepakkutana makkeda, ya, apakah segala apa yang ada di Madinah itu diberkahi? Ya. Kita katakan, ya bisa, bisa jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan di sana secara umum. Tapi, ya, hadis ini yang berkaitan dengan yang ditakar. Ya. Buah-buahan, misalnya kurmanya dan sebagainya. Makkedasi pangulutta Imam Al-Bukhari, qala haddatsana Ibrahim bin Al-Munzir, qala haddatsana Abu Damrah, qala haddatsana Musa bin Uqbah an Nafi'in an Ibni Umar. Pole ri pangulutta Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Annal Yahuda, makkeda iyaro tau Yahudie, ja'u ilan Nabi, pada napoleiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mangolo lao ri Nabitta. Ya, ja'u ilan Nabiyyi birajulin wa imra'atin. Engka natiwi oroane sibawa makkunrai. Zanaya, ya, yang sudah melakukan perzinahan. Fa amara bihima, naparentangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, farujima, keduanya dirajam. Dilemme, ya, dikubur setengah badan, nappa aga senna, dassirempe-rempeki batu gangkanna mate. Ini yang disebut dengan rajam, ya. Dan yang diperlakukan seperti ini adalah yang sudah berkeluarga, purani botting. Ya, lalu kemudian melakukan perselingkuhan, itu dirajam hukumannya itu. Ko di lino yaro, maga pa matu yakko di akhirat. Min haitsu tuda'ul janaizu indal masjidi. Temoro dirajam, ya, di mana diletakkan jenazah di sisi masjid. Jadi to guru yewe makkeda dalam penegakan al-hudud itu sebaiknya dekat dengan masjid agar kemudian orang-orang dapat menyaksikan. Dan itu yang terjadi di Saudi sekarang. Ya, Ustaz. Pelaksanaan hukum itu, ya, qisas itu di, apa namanya, sekitar masjid. Ada masjid tertentu, ya. Ke kisahna yewe hadise, makkeda, ya, iyaro abbiasangenna, apa, syariat Nabi Musa secara umum itu kalau orang berzina dirajam, syariatnya Nabi Musa. Nekia lolo-lolo wettue, lalu kemudian orang-orang yang melakukan perzinahan ini bukan cuma orang-orang biasa, kan tetapi orang-orang, ya, apa namanya, orang-orang yang memiliki kedudukan. Lalu kemudian dicarikan cara bagaimana supaya mereka ini bisa lolos dari hukuman rajam. Lalu kemudian mereka ganti. Apa yang digantikan? Orang yang berzina ini, pasangan ini, yaitu mereka dinaikkan di atas kendaraan, ya, yang sana dilotongi rupanna. Nappa dipasiboko, iyaro urane mangolo dimunriwi, iyaro makkunrai mangolo dioloi. Diassiorangi di ase'na aga asenna himar, keledai, baru kemudian ditarik keliling kota. Makkeda engkana yang sudah melakukan. Mereka ganti dengan seperti itu. Jadi rajam diganti dengan seperti itu. Lalu kemudian, ya, ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam masuk ke Madinah dan kejadian yang seperti ini, ada orang yang berzina, maka mereka perhadapkan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Iyaro Nabitta tette'i makkeda, tette'i napalisu kepada Taurat. Nasettangngai di Taurat. Lalu kemudian dicarilah Taurat dan dibukakan, dibaca, ternyata natutu'i jari iyaro ayat yang berkaitan dengan rajam. Natutu'i jari. Ada salah seorang, ya, sahabat yang tadinya Yahudi, tapi panritana Yahudi tama selleng, yaitu Abdullah. Lalu kemudian naseng, "Akka-akka se jarimu." Nakka jarinna naruntu makkeda, ternyata ayat rajam atau tentang hukum rajam ini ada di dalam kitab Taurat. Dan itulah yang kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berhukum, ya, dengan menghukum rajam dua orang yang berzina ini. Jadi ini, ya, orang-orang Yahudi, ya, macca nakia iyaro amaccangenna nakkegunangi untuk kemudian merubah hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisalawi sibawa orang-orang Nasara, iyawe Nasara diasengngi ditellai ad-dallun, to pusa. Nasaba magai to degaga punnai paddissengeng. Ya. Onro de'na gaga paddissengenna, nasengngi iyaro Puangnge tellu. Nasenni iyaro Nabi Isa Al-Masih, nasengngi satu dari yang tiga. Dan kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, keyakinan yang seperti itu adalah keyakinan yang kufur. Kafir. Laqad kafara alladzina qalu innallaha salisu salasa. Kafire'ni to makkedae, makkeda iyaro Puang Allahu Ta'ala salisu salasa, ceddi pole ri tellue Puang. Ya. Ceddi pole ri tellue Puang. Kafire'ni. Iyatonaro diala assiparingngerangeng ri lalenna iye wettue, sebenarnya labe'ni nekia, ya, berkaitan dengan ucapan Natal. Selamat Natal dan Tahun Baru. Aga diaseng Natal? Aga diaseng Natal? Tennia gatal. Ya. Asal engka makkeda, ya, selamat gatal dan tahun garu. Ya. Natal itu dari bahasa Latin natalis, bettuanna kelahiran, ajajingeng. Aga napakkelori bettuanna ajajingenna Yesus Kristus. Jaji, iyatu narekko makkedaki selamat Natal, makkedaki itu salama nasaba, ya, ajajingenna ana'na Puangnge. Tolle puada kira-kira ero. Makkeda salamaki tu, Pak, jajini ana'na Puangnge. Hah? Tolle puadai. De nulle puada tu. Kan tetapi itu dibahasakan dengan Natal. Ya. Pada matu tu aga senna, Riba dibahasakan dengan bunga. Ya, bunga bank. Ya, pencuri dibahasakan dengan koruptor. Ya, halusui. Ya. Ina kada pencuri perinnau tania. Pelacur diasengi PSK. Ya, PSK. Dan sebagainya. Nah, itu mengaburkan. Jadi, Natal itu adalah ucapan atas kelahiran anak Tuhan. Ini tidak main-main, ini masalah akidah. Kato makkeda ini cuma masalah muamalah saja. Ya. De'to gaga yakini yoro. Orang yang bagus tauhidnya, namo puada yoro, de nulle puada. Tidak bisa dia ucapkan itu. Ya, tidak bisa ucapkan itu. Yang bagus tauhidnya. Dan ini juga de'to nengka napigau'i Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engka napigau'i. Kasitu makkeda de'ni sininna, de'e napigau'i Nabitta, berarti harangi. Ada lagi prinsip yang seperti itu. Ya, ada yang baru-baru ustaz yang baru viral ini, yang, ya, suka mengaburkan masalah-masalah yang seperti ini. Ya. Yang kemudian mengatasnamakan bahwa di Mesir itu adalah perkara yang masyhur, niga makkeda. Ulama di Mesir juga banyak memperingatkan tentang masalah-masalah yang seperti ini. Ya. Masalah-masalah yang seperti ini. Setiap tahun dikeluarkan. Yakko meloni akhir tahun itu muncul selebaran itu. Hampir di setiap masjid. Tentang keharaman mengucapkan hal-hal yang seperti ini. Ya. De' wisseng yakko de' nengka naruntu. Apa idi tuli runtuta. Selebaran-selebaran yang seperti itu keharaman untuk mengucapkan hal-hal yang seperti itu. Fatwa-fatwa tersebar, majalah-majalah tersebar. Ya. Jadi tidak bisa mengatakan bahwa di Mesir itu adalah perkara yang biasa. Ya. Justru yang kita dapatkan, ya, itu kita dapatkan di sana bahwa perkara yang seperti ini de' nawedding. Jadi tidak boleh mengucapkan selamat Natal, manessani ro. Ini masalah akidah. Orang-orang yang kemudian mengatakan itu masalah ini, masalah, ada cedde-cedde. Ya. Itu gaga passaki untuk kemudian mengucapkan itu, iga passaki. Ya. Baru kemudian ini hari besarnya agama lain, idi sisala-sala, idi pusing. Nah, ini mengherankan. Lalu kemudian dianggap ini adalah jalur toleransi. Tidak. Sengi toleransi, lakum dinukum waliyadin. Sedangkan iyaro kata toleransi sampai sekarang sebenarnya de'pa diulle pake ro toleransi. Nasaba iyaro bettuanna toleransi, mentolerir, bettuanna wedding diterima. Idi de' diulle tolerir iyaro. Makkeda engka ana'na Puang Allah Ta'ala. Tidak bisa. Bahasa agama jelas, lakum dinukum. Pigau matu agamamu, waliyadin, pigau matu agamaku ya. Ya, karena kata toleransi berarti kita bisa mentolerir. Nah, ini kesalahannya tapi masih bisa ditolerir. Maksudnya masih bisa diterima. Dalam hal ini tidak bisa. Jadi kata toleransi saja itu sendiri, ya itu, ya masih perlu ditinjau. Mungkin ada bahasa-bahasa yang lebih tepat. Kalau bahasa agama, makkedami, bagimu agamamu, bagiku agama. Degaga sicampur. Karena kata toleransi ini seolah-olah mencampur adukkan agama. Ya. Mungkin agama mereka, mereka ucapkan, ya, ko Idul Fitri, Idul Adha, selamat Hari Raya Idul Fitri, Idul Adha. Tapi kita tidak boleh mengucapkan pada hari-hari raya besar mereka. Ya. Pada tu narekko makkedaki, ya, misalnya to kapere'e atau orang-orang, ya, Nasrani makkedaki, pogere asyhadu an la ilaha illallah Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kira-kira napa iro? Ya, mungkin apa? Nasaba de nisseng bettuanna. Yako disuro, yako dipidangi bettuanna, makkeda iya tu bettuanna, makkeda, "Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah semata." Lao napau iro? Ega cina-cinana pau. Karena itu akan mengingkari Tuhannya. Dan bukan berarti kemudian kita, apa namanya, buruk dalam bermuamalah dengan mereka, tennia bettuanna. Kan tetapi dalam masalah akidah menessa, jelas. Ya. Tidak boleh. Lakum dinukum waliyadin. Lalu kemudian bagaimana orang bisa merasa tenang mengucapkan itu selamat Natal ini ustaz-ustaz ini, ya, yang menceramahkan. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Takadus samawatu yatafattarna." Cedde'pi iyaro langie namaruttung. Wa tansyaqqul ardu. Ya. Kemudian bumi itu terbelah. Ya, wa takhirrul jibalu hadda. Lalu kemudian gunung itu hancur. An da'au lirrahmani waladan, ri wettu pada makkedanna na iya Puang Allah Ta'ala engka anakna. Wa ma yanbaghi lirrahmani walada. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak memiliki anak. Pada diapala manenni makkeda lam yalid wa lam yulad. Surah Al-Ikhlas. Lam yalid. Na iya Puang Allah Ta'ala de nengka najajiang anak. Wa lam yulad. Na iya Puang Allah Ta'ala de nengka, na iya Puang Allah Ta'ala de na dijajiang. Ya, tidak dilahirkan. Biasa itu terjemahannya Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Ya biasa, ya, de nisseng bettuanna tu, ya. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Ada asa diperanakkan? Ya, dena dijajiangi. Allah tidak melahirkan dan tidak dilahirkan. Manessa iro. Dirampe yewe nasaba wettunna. Berkaitan dengan hari-hari besar atau keagamaan orang lain. Termasuk juga yewe akhir tahun ini, yaitu tahun baru, kani tamaki tahun baru. Tahun baru Masehi. Ya. Ini juga napesangkangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Iyewe haddese'e natampu'i deceng, natampu to anu maja. Narekko daccueriwi to magelloe, fahuwa minhum. Pada-pada ni tu. Napaddeppungekki matu Puang Allah Ta'ala. Kita ikuti orang-orang saleh, kita masuk dengan mereka. Tapi narekko kacue-cueki ri tujunna jae, kita ikuti orang-orang dalam kebiasaan mereka, pada-pada yewe perayaan hari raya, itu banyak sekali. Ya. Setidaknya kalau mereka tidak mengikuti orang-orang, ya, agama yang lain, karena ini sudah merata ini, dan ini makkeda agama ini, agama itu yang merayakan, tapi seluruh, minimal mereka mengikuti orang-orang yang fasik. Orang-orang yang fasik. Ko wenni aga senna tahun baru. Aga napigau tau yako maddojani. Anu de gaga bettu-bettuanna. Ya miro lo ditajeng ro. Aga senna? Ditajeng, ya, sama-sama berhitung mundur sampai nol. Te padongo-dongo tanya. Nappa gora, ya, membakar ini. Nateddu to matinro. Setiap malam itu bisa kita lihat itu jam berganti. Lalu kemudian campur baur laki-laki perempuan. Ya. Sedangkan ri tujunna sempajangnge makkeda Nabitta, makkeda sikessi-kessinna iyatu aga senna barisi'na safnya jijina tu uranewe pe marioloe. Nasija'ja'na jijina iyatu sikessi-kessinna jijina iyatu makkunrai pe dimunrie, nasija'ja'na pe rioloe. Ya. Iye de nasoppoha. Apalagi kalau ada konser live, ya, musik. Konser musik, wo, nasoppo de mattona. Salat saja. saf yang paling buruk itu semakin dekat dengan perempuan. Bagaimana kalau di luar salat? Dan itu terjadi. Mana lagi musiknya, mana lagi khamarnya, menghabiskan waktu pada hal-hal yang tidak bermanfaat, pakkutana maneng. Ya. Makkedai iya, de to warayakai mabbalu petasan, Mak. Allah. Ya. Ini juga yang perlu diperhatikan untuk kemaslahatan dakwah. Kadang kita tidak melakukan, kan, tetapi kita memfasilitasi. Pada tu narekko makkedaki iya dena wattole naike ubalu mopi. Ya. Na idi ko mattoleki ya biasa siaga, siaga nattole tu lalenna siesso siwenni. Paling banyak. Puppu tunui. Paling banyak siaga. Hah? Dua buku. Yako dibalu i tassiaga slop dibalu lalenna siesso. Yako idi misoi pali dua buku mi cappu. Nekke dibalu i, wah, dena dua buku mi. Pakkutana ero, pakkutana. Pakkutana matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan simata marello dua kilo Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, cukupkan saya dengan harta yang halal dari harta yang haram. Ya, tentu hal-hal yang seperti ini itu butuh dukungan, bukan aga senna bulian, tennia. Nasaba iyaro biasa idi siele-ele ki yako purani makkukku mappakkue siele-ele. Ya, ini perlu doa, dukungan, perhatian, nasihat, agar kemudian, ya, kuat untuk meninggalkan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ba'd. Kitab Bulughul Maram, kemopi ri tujunna pembahasan, aga senna sempajang berjamaah, salat jamaah. Makkedai pangulutta, pole ri haddese'na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, anin nabiyyi, pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Man sami'an nida'a falam ya'ti fala salata lahu illa min udhrin." Nigi-nigi mangkalingawi, ya, an-nida'a, azan, parollina sempajangnge. Falam ya'ti, na de napole, ya, na de napolewi, iyanaritu de napolewi masigi'e, de naloroi masigi'e, fala salata lahu, de nadirekengngi engka sempajanna, berarti de nasa sempajanna. Keto bettuangiwi de nasokku sempajanna, illa min udhrin, sangadinna narekko engka alasanna. Alasan wedding diterima, tennia alasan-alasan, makkeda malasaka, lasa aga, makkeda panu. Ya. Ini tidak masuk uzur, tapi ya hadis ini adalah hadis yang dhaif, ya. Kan tetapi, ya, apa, hadis ini adalah hadis mauquf. Ya. Tapi banyak hadis-hadis yang lain yang semakna dengan itu. Kemudian hadisnya datang dari Yazid bin Al-Aswad, annahu shalla ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, engka nasiwettu massempajang sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, salatas subhi, sempajang subuh. Falamma shalla Rasulullah, ri wettu purana massempajang Nabitta, idza huwa birajulaini lam yusalliya, engka dua uruane depa napura massempajang. Fada'a bihima, nasuro mobbini Nabitta, faji'a bihima, diobbini, ditiwini, tur'adu faraisuhuma, masilenni. Ya. Masilenni wede makkeda aga ro nabbiraka Nabitta. Faqala lahuma, makkedai Nabitta, "Ma mana'akuma an tusalliya ma'ana?" Aga passabariwi na de muassempajang, maccue massempajang? Qala, pada makkedai, "Qad sallaina fi rihalina," poleni denre, purani denre massempajang. Qala, "Fala taf'ala," aja mupugau'pi mamakkuro. "Idza sallaituma fi rihalikum," narekko purani mupugau' sempajangnge ri allalengemmu, mungkin safar, sudah melaksanakan di sana, "Tsumma adraktumul imama wa lam yusalli," namupolewi masigi'e engka mopi massempajang, ya, iyarega mupolewi imangnge, "wa lam yusalli," na depa nassempajang, "fasalliya ma'ahu." Ya, accueko massempajang. "Fa innaha lakum nafilatun." Ini adalah sunnah, direkeng sunnah nih. Nasaba purani denre mupigau. Ini terkait dengan adab. Ya, terkait dengan adab terhadap syariat. Yako makkedaki sempajang purani dipasilennereng sempajatta. Kan tetapi adabnya tatkala kita mendapati jamaah. Ya, poleki, ya, kita tadi sudah salat, tapi kita datang ke masjid, orang sementara salat, ceki massempajang. Itu dihitung, ya, sunnah. Itu menunjukkan keutamaan salat berjamaah. Pole si ri hadisna Abu Hurairah radhiyallahu anhu, makkeda, qala Rasulullah, makkeda surona Puang Allah Ta'ala, "Innama ju'ilal imamu liyu'tamma bihi." Naiyatu imangnge dipancaji imangngi sarekkuammeng maga akkatta diakkacueri. "Fa idza kabbara fakabbiru," narekko takabbere'ni, takabbere' toni. Artinya, imam dulu takbir, baru kita. "Wa lam tukabbiru hatta yukabbira." Jangan kalian takbir sampai dia takbir, imam takbir. "Wa idza raka'a farka'u." Ini setelahnya riwayat tambahannya dhaif. Ya, yang sahih tadi itu hanya "Fa idza kabbara fakabbiru." "Wa idza raka'a farka'u," kalau ruku' maka ruku'lah, "wa la tarka'u hatta yarka'a." Jangan ruku' sampai imamnya ruku'. "Wa idza qala sami'allahu liman hamidah," kalau mengucapkan sami'allahu liman hamidah, faqulu Allahumma rabbana lakal hamdu, "wa idza sajada fasjudu, wa la tasjudu hatta yasjuda, wa idza shalla qa'iman fasallu qiyaman, wa idza shalla qa'idan fasallu qu'udan ajma'in." Hadis riwayat Abu Daud. Insyaallah pura sudah azan kita lanjut. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Jaji, iyaro denre haddese'e narampe makkeda, iyatu imangnge dipancaji imangnge sarekkuammengngi makkacue di munrinna. Ya. Iyapa to takabbere narekko pura takabbere imangnge. Jadi nanti kita takbir kalau imamnya sudah takbir. Makkeda de wita imangnge takabbere, iyaro takabbere de mettu dita. Nasaba dipau. Makkeda de wita takabbere, takbir itu adalah ucapan Allahu Akbar. Letto tu ye akkajerie letto takabbere. Ya, makkeda de wita takabbere, de mettu dita takabbere, diangkalingami. Jadi narekko purani takabbere imangnge, takabbere pun. Lalu kemudian hadisnya datang dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, makkeda iro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ra'a fi ashabihi ta'akhuran. Naitai sesa sahaba'na Nabitta ta'akhuran, agasenna, dimunriwi pole. Faqala taqaddamu. Makkedani Nabitta sallallahu alaihi wasallam iro engka makkeda, pada majuni yolo, fa'tammu bi, iko tu pada akkacuerika. Wal ya'tamma bikum man ba'dakum. Iyaro matu pole di munrimmu, ya, iko napada nakkacueri. Aga bettuanna iyewe? Jaji, iyatu makmungnge dena mesti naita imangnge. Magani akku mabelai, ya, apalagi, ya, kalau kita di agasenna, di Tanah Haram, ya, di Masjidil Haram, yakko imangnge lo dita, oh, dena dia sempajang. Kecuali di televisi. Ya. Dari sini juga dalam mazhab Syafi'i itu masyhur, tetegaki di senna di lalenna masigi e massempajang nakennani tu berjamaah. Walaupun tidak afdal, ya. Dan itu yang banyak terjadi di Tanah Haram. Maka dipippu ga betina mabbere jama tu wikku. Dia pernah penno maneng kesikku, kesikku. Nasaba iya tu narekko melo inallalengi, pura massempajang imangnge, dia pernah lettu. Ya. Seperti itu. Cuma bukan yang paling afdal. Duang rupai, narekko de diita imangnge diangkalinga saddanna, maka kita mengikut kepada, ya, mereka. Kalau kita tidak dengar, de tu diangkalinga, de tu diitawi, maka kemudian kita mengikut orang yang ada di depan kita. Hadisna pole ri Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu, makkeda, "Ihtajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hujratan mukhassafatan." Ya. Makkeda iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka nala onrong engka renrinna ri lalenna masigi'e, fasalla fiha, nonroi massempajang. Fatatabba'a ilaihi rijalun, ya, aga senna, lalu kemudian orang-orang naita-itaiwi, ya, waja'u yusalluna bi salatihi, nappa naccueriwi sempajanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, wa fihi, lalenna yewe haddese'e engka aga senna, terdapat lafaz afdalu salatil mar'i, makkeda Nabitta, na iya sikessi-kessinna sempajanna rupa tauwe, fi baitihi, koi di laleng bolana. Bettuanna iya sempajang sunna. Illal maktuba, sangadinna sempajang parellu. Hadis ini juga menunjukkan makkeda, ya, salat sunnah itu bisa dilaksanakan dengan berjamaah. Ya. Nekia, sesuatu yang tidak dilazimkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan kita jadikan sebagai kebiasaan. Jaji, engka nengka dipigau'i, engka nengka de dipigau'i. De nawedding makkeda dipigau'i matteru-teru. Nasaba iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de nasimata napigau'i sibawa sahaba'na. Kemudian hadisnya datang dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, makkeda, "Shalla Mu'adzun bi ashabihi al-isya'a." Mu'adz radhiyallahu anhu massempajangi sempajang Isya, mabberejama. "Fatawwala alaihim." Ya, Mu'adz ketika mengimami para sahabat, nataro malampe bacana. Faqala an-nabiyyu, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Aturidu an takuna ya Mu'adzu fattanan?" Meloko naseng sussaiwi, sessai. Fattan di sini adalah turidu an tu'adziba ashabaka bitatwil. Ya, meloko naseng sessaiwi, ya, sahabatmu, mutaro malampe bacamu. "Idza amamtan nasa faqra bisyamsi wa duhaha." Bi wasyamsi wa duhaha. Yakko mancaji imakko, baca iyewe, wasyamsi wa duhaha. Wasabbihisma rabbikal a'la. Waqra bismi rabbik. Wal laili idza yaghsha. Bettuanna makkoiro lampe-lampena. Ya. Muttafaqun alaih. Jadi, iyewe hadise'e makkeda narekko imakki diperhatikangi makmutta. Ya, aja na makkeda nasaba apalaki na ditaro malampe, ya. Tetap kita memperhatikan makmum. Jakiameng naselewi masigi'ta gara-gara liwa, ya, bateta mabbaca punguppu. Ya. Kecuali narekko diassisama turusini makkeda narekko ramalangi, insya Allah wenni-wenni ditemmeki sijus dan sepakat. Ya. Yakko pura sudah disepakati, idi tu salah narekko, ya, laoki koro massempajang, apa lampe apa koro bacana sijus na baca. Ya. Memang sudah disepakati. Ya. Mette memang ni, jadi sebelum ada kesepakatan, mette memang ni. Kada aja na taro malampe. Karena memang ada beberapa masjid yang seperti itu. Dan masjid banyak. Jadi ada pilihan. Aku meloki malampe-lampe ko, aku meloki meripe-ripe ko. Tapi secara umum, imam itu tidak boleh, ya, sangat panjang bacaannya sehingga menyiksa makmumnya. Kemudian hadis yang datang dari Aisyah radhiyallahu anha fi qissati salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bin nasi wa huwa maridun, ya, wettunna massempajang Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sakit, qalat, makkedai benena Nabitta, "Faja'a hatta jalasa an yasari Abi Bakr." Poleni Nabitta, lalu kemudian tudangi ri seddena Abu Bakar, samping kirinya. Fakana yusalli bin nasi jalisan. Iyaro wettue Nabitta massempajang ri gau engkana tudangi. Wa Abu Bakrin qa'iman, dan Abu Bakar berdiri. Yaqtadi Abu Bakrin bi salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Bakar ikut salatnya Nabi, wa yaqtadin nasu bi salati Abi Bakrin. Dan orang-orang mengikuti salatnya Abu Bakar. Seddi to aga senna pahang wedding diala ri lalenna iya haddese'e makkeda weddikki makkecue, ya, ri tujunna imang yang duduk. De naulle tettong, ada uzur, lalu kemudian dia duduk, maka boleh bagi kita untuk bermakmum di belakangnya. Dan dari sini juga, ya, leto guru makkeda kita, narekko dia dita imangnge, kita mengikuti orang yang paling dekat dengan kita, yang mengikut kepada imam tersebut. Lalu kemudian hadisnya datang dari Abu Hurairah, makkeda iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkedaiwi, "Idza amma ahadukumun nasa falyukhaffif." Narekko engkaki mabberejama mancaji imakki, falyukhaffif, aja na dilampiriwi pappongopputa. Fa inna fihimus saghira wal kabira, nasaba magawi, ya, engka anak beccu, engka to tomatua. Wad dha'ifa wa dzal hajah, engka to malemma, engka to wa dzal hajah. Dia memiliki kebutuhan, tapi masuk waktu salat, dia melaksanakan salat. Ya. Fa idza shalla wahdahu falyusalli kaifa syaa. Yakko alalena massempajang alena bawang, nalo nalamperiwi. Ya. Pada-pada sempajanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sama ni? Ya. Depa. Pole ri hadisena Amr ibni Massalamah, makkedai, qala abi, makkedai bapakku, ambo'ku, ji'tukum min indin Nabi sallallahu alaihi wasallam haqqan, qala, fa idza hadaratis salatu falyu'adzin ahadukum walya'ummakum aktsarukum Qur'ana. Iyaro napau makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko poleni wettu sempajangnge, falyu'adzin ahadukum. Ini azan dikumandangkan. Salah satu di antara kalian melaksanakan, mengumandangkan azan. Wal ya'ummakum aktsarukum Qur'ana. Kemudian yang menjadi imam di antara kalian adalah yang paling banyak hafalannya. Mega apala'na. Qala fanazaru, pada sita-itani, falam yakun ahadun aktsara Qur'anan minni. Naseng Amru ibnu Salamah, degaga kalaega apala'ku. Faqaddamuni, pada nasoronna, wa ana ibnu sittin aw sab'i sinin, iyaro wettue umuru'ku nappe 6 yarega na 7 taung. Ya. Ini dalil bahwa anak-anak itu boleh dijadikan sebagai imam. Tapi memang nasisalangi panritata ri tujunna iyawe masalae. Kan tetapi, ya, hadis ini menunjukkan bolehnya anak kecil menjadi imam. Bahkan dalam riwayat lengkapnya ini, iyaro narekko ruku yarega nassuju, paita di munri. Nasaba anak-anak mopi. Gangkanna salah satu di antara perempuan itu nasampowi narekko ruku yarega nassuju. Ya. Kemudian, ya, anak yang dimaksud di sini memang anak yang sudah mengerti kaifiah atau tata cara pelaksanaan salat. Ya. Bukan anak-anak yang tidak tahu tentang tata cara salat, naiki mega apala'na. Insyaallah, disambung si paimeng, ya. Masih dalam kaitannya salat berjamaah. Muare pada engka siki naure Puang Allah Ta'ala umuru malampe, mabbarakka, majjappa, atau pada engka siki maddeppu-deppungeng, maringkalinga ri agamata, padecengiwi ateka'ta, pakessingiwi pakkasiwiatta lao ri Puang Allah Ta'ala, mamuare aga diangkalinga, mancaji amala madeceng, papole amala, tennia appangewang, tennia engkagareng, atau pada engkaki matti runtu'i appalanna ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha